เสียงสิ่งของในภาษาไทย versus เสียงสิ่งของในภาษาอังกฤษ Object sounds in English versus object sounds in Thai มา เสียงแก้วแตก Crash Clash or crash เพ่ง ปิดประตู Bang ปัง เสียงน้ำหยด Drip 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 ติงติงติง เสียงเคาะประตู Knock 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 Not boring I know but that's what we say Just knock knock ก๊อกก๊อกก๊อกคนไทยเราก๊อกก๊อกก๊อก เสียงโทรศัพท์ Ring ring we say กิ้งกิ้ง เสียงกระดกเหล้า Up, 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 up. Like G-U-L-P G U Gulp So like oh gulp Gup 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 the sound of kissing Oh we just go Mwah we say จุ๊บจุ๊บ Tut tut I thought จุ๊บ we จุ๊บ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  Tut tut